Napaykamuy munani kunan día tukuy hermano hermanokunata machu sut'iyaymanta pacha mask'aspa kasanchik Diosninchik tatata. Ama qhallakuychu wawqe masiy, sapa p'unchay noqanchik mask'asanchik ichari Diosninchik tatata. Chaypitaj noqanchik kallpachakusanchik. Kunan día apóstol Pablo devoción matutinanchikpi parlawasun imaynataqa payqa k'amerqa sapa día runamasinta sonqonkuta kicharinankupaj runamasinman. Icharis kay kikinta noqanchiktapis niwanchik. Chayrayku mask'asun kay iskay carta Corintiuyuq pusaj niyuq chantapis iskay chijllasqan nin ajinata. May phutikunapi kasaspapis kusikuyniyuq jatun karqa, may wajchas kasaspapis k'acha kaypi qhapaj kasqaykurayku tukuy sonqo ofrendaykuta jaywaporqayku, nispa. May wajchas kaspapis munasqa khuyamasi tukuy hermano Corintio llajtapi paykunataqa kutichipoj karqanku ofrendankuwan qhapaj kankuman jina Diosninchej Tataman. Kunan día chayta apóstol Pablo yuyarichiwanchej. Maychus wajchas qhapaj kajtiykichispis Diosninchejman ofrendaykita kutichipunayki tiyan nispa tukuy sonqomanta. Imarayku kay ofrendawan yanapaj kanku runa masinkuta? Chayrayku qayna nerqanchej icharí, llimphuchakuna tiyan tukuy ch'ichi kayninchejta, porque llimphu kajtinchej Diosninchejwan kawsasun. Jinataj Dioswan kajtinchejqa sonqonchej ukhumanta llojsimonqa aska bendiciones runa masinchejpi, mana chayllachu, sino sonqonchej yanapanqa tukuy llakiy tiempopi runa masinchejta. Kayta payqa k'amiykuy munarqa chay tiempopi tukuy wawqe masinta. Jinataj wawqe masi kunan día noqanchispis si Dioswan kawsanchej ninchej chayqa, kawsanachej tiyan yanapaspa sirvispa runa masinchejta, ofrendanchejta apaspa runa masinchejman, iglesiaman churaspa yanapanapaj waj runasta, waj wajchasta, pichus mana mikhunayoj, ujyayniyoj, ropayoj kajkunata. Kunan tiempo astawan Diosninchej munan qayllakunata paykunaman, porque mana nipi yanapaj kanchu kay pachapeqa. Pero tukuy cristianokuna atinchej kayta ruway atinchej. Icharis? Chay yanapaywan, chay sonqowan kunan día kicharispa kana wasinchejta, makinchejta runa masinchejman. Ama qonqaychu kay yachayta. Uj mark'ayta apachimuyki sapa ujniykichejman. K'ayakama.